Yānaṃ cakkavāḷesu antarikañjantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakāloyam bhadantā, dhammassavanakāloyam bhadantā, dhammassavanakāloyam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīghanikāya mahavaggapāli. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāpadānasuttaṃ. Pubbe nivāsapaṭissaṃyuttagatā evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme galīlakuṭikāyaṃ. Yathā kho purāṇaṃ bhikkhūnaṃ pisābhāsaṃ piṇḍapātapaṭikkantānaṃ galīlamaṇḍalamāli sannisannānaṃ sannipatittānaṃ pubbenivāsapaṭisaṃyuttadhammikatā udapādi: Ittipi pubbenivāso, ittipi pubbenivāsoti. Assosi kho bhagavā dipāso tatra tuyhāya visuddhāya devagaṇamanusikāya tesaṃ bhikkhūnaṃ imaṃ gāthāsallāpaṃ. Yathā kho bhagavā udāyāsanāyena galīlamaṇḍalamālo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā abhiññāya āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Kāyānubhāvitā bhikkhave tayhi kāyā sannisinnā kassapaṇṇā vā anantaragatā vippakatāti. Evaṃ uddite bhikkhū bhagavato etaraso idapāni: Amhākaṃ pisābhāsaṃ piṇḍapātapaṭikkantānaṃ galīlamaṇḍalamāli sannisannānaṃ sannipatittānaṃ pubbenivāsapaṭisaṃyuttadhammikatā udapādi: Ittipi pubbenivāso, ittipi pubbenivāsoti. Ayaṃ kho no bhante anantaragatā vippakatā. Atha bhagavā anuppattoti: Icceyyathā no tumhe bhikkhave pubbenivāsapaṭisaṃyuttaṃ dhammaṃ gāthaṃ sotunti. Etassa bhagavā kālo, etassa sugata kālo. Yaṃ bhagavā pubbenivāsapaṭisaṃyuttaṃ dhammaṃ gāthaṃ gāreyya, bhagavato sutvā bhikkhū dhāresantīti. Tena hi bhikkhave suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsitamitti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ito so bhikkhave ekaṃ anavutthikappeyaṃ vippassi bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Ito so bhikkhave ekaṃ atiṃsekappeyaṃ sikkhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Tasmiññeva kho bhikkhave ekatiṃsekappeyaṃ vessabhū bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Imasmiññeva kho bhikkhave baddhakappe Kakusandho bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Imasmiññeva kho bhikkhave baddhakappe Koṇāgamano bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Imasmiññeva kho bhikkhave baddhakappe Kassapo bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Imasmiññeva kho bhikkhave baddhakappe ahaṃ etarahi arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Uppajji bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho khattiyo jātiyā ahosi, khattiyakule udapādi. Sikhī bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho khattiyo jātiyā ahosi, khattiyakule udapādi. Vessabhū bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho khattiyo jātiyā ahosi, khattiyakule udapādi. Kakusandho bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho brāhmaṇo jātiyā ahosi, brāhmaṇakule udapādi. Koṇāgamano bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho brāhmaṇo jātiyā ahosi, brāhmaṇakule udapādi. Kassapo bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho brāhmaṇo jātiyā ahosi, brāhmaṇakule udapādi. Ahaṃ bhikkhave etarahi arahaṃ sammāsambuddho khattiyo jātiyā ahosim, khattiyakule uppanno. Vipassī bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho koṇḍañño kuṭeṇḍu ahosi. Sikhī bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho koṇḍañño kuṭeṇḍu ahosi. Vessabhū bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho koṇḍañño kuṭeṇḍu ahosi. Kakusandho bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho kassapo kuṭeṇḍu ahosi. Koṇāgamano bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho kassapo kuṭeṇḍu ahosi. Kassapo bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho bhagavā arahaṃ sammā kassapo bhikkhave bhagavā arahaṃ sammā kassapo kuṭeṇḍu ahosi. Ahaṃ bhikkhave etarahi arahaṃ sammāsambuddho gotamo kuṭeṇḍu ahosi. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa 80-vassasatassāni āyupamāṇaṃ hoti. Sikhissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa 70-vassasatassāni āyupamāṇaṃ hoti. Vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa saṭṭhi vassasattha ñāyuppamāṇaṃ hoti. Kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa saṭṭhālīsa vassasattha ñāyuppamāṇaṃ hoti. Koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa tiṃsa vassasattha ñāyuppamāṇaṃ hoti. Kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa vīsati vassasattha ñāyuppamāṇaṃ hoti. Mayhaṃ bhikkhave etarahi appakaṃ āyuppamāṇaṃ parittaṃ lahukaṃ. Yo ciraṃ jīvati so vassasataṃ, appaṃ vā bhiyyo vippassi bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho pāṭaliyā mūle abhisambuddho, sikhī bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho puṇḍarīkassa mūle abhisambuddho, vessabhū bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sālatta mūle abhisambuddho, kakusandho bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho sirisatta mūle abhisambuddho, koṇāgamano bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho udumbwarassa mūle abhisambuddho, kassapo bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho nirodhassa mūle abhisambuddho, ahaṃ bhikkhave etarahi arahaṃ sammāsambuddho asattassa mūle abhisambuddho. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa khandhadesanaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Sikkhissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa abhibhūtasambhavānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa soṇuttarānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa vidhurasañjīvānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa bhiyyottaraṇānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa tissa-bhāradvājānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Mayhaṃ bhikkhave etarahi sārīputta-moggallānānaṃ mahāsāvakayugaṃ hoti, aggaṃ pattayugaṃ. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, aṭṭhāsīti bhikkhusatasataṃ. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, bhikkhusatasataṃ. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, asīti bhikkhusahassāni. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ime tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Sikkhissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, bhikkhusatasahassaṃ. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, asīti bhikkhusahassāni. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, sattati bhikkhusahassāni. Sikkhissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ime tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, asīti bhikkhusahassāni. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, sattati bhikkhusahassāni. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, saṭṭhi bhikkhusahassāni. Vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ime tayo sāvakānaṃ sannipattāhetuṃ sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, saṭṭhālīsa bhikkhusahassāni. Kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ayaṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, tiṃsa bhikkhusahassāni. Koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ayaṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, vīsati bhikkhusahassāni. Kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ayaṃ eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Mayhaṃ bhikkhave etarahi eko sāvakānaṃ sannipatto hoti, aṭṭhatillasāni bhikkhusatāni. Mayhaṃ bhikkhave Ayaṃ eko sāvakānaṃ sannipāto ahosī. Sabbesaññeva khīṇāsavānaṃ vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa asoko nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko cikkissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa khemaṅkaro nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa upasando nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa phuṭṭhiso nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa suddhiso nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa sabbamittho nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko mayaṃ bhikkhave etarahi ānando nāma bhikkhu upatthāko ahosi. Akupaddāko vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa bandhumā nāma rājapitā ahosi. Bandhumati nāma devī mātā ahosi. Sannidhi bandhumassārañño bandhumati nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Cikkissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa aruṇo nāma rājapitā ahosi. Pabhāvatī nāma devī mātā ahosi. Sannidhi aruṇassārañño aruṇavatī nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Vessabhussa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa suppaṭiṭṭho nāma rājapitā ahosi. Vassavatī nāma devī mātā ahosi. Sannidhi suppaṭiṭṭhassa rañño anomā nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Kakusandhassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa aggidatto nāma brāhmaṇo pitā ahosi. Visākhā nāma brāhmaṇī mātā ahosi. Sannidhi tena kho pana bhikkhave samayena khemo nāma rājā ahosi. Khemassa rañño khemavatī nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Koṇāgamanassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa paññadatto nāma brāhmaṇo pitā ahosi. Uttarā nāma brāhmaṇī mātā ahosi. Sannidhi tena kho pana bhikkhave samayena sobho nāma rājā ahosi. Sobhassa rañño sobhavatī nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Kassapassa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa brahmadatto nāma brāhmaṇo pitā ahosi. Dhanavatī nāma brāhmaṇī mātā ahosi. Sannidhi mātā ahosi. Sannidhi tena kho pana bhikkhave samayena kikkhi nāma rājā ahosi. Kikkhissa rañño bārāṇasī nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Mayaṃ bhikkhave etarahi suddhodano nāma rājā pitā ahosi. Māyā nāma devī mātā ahosi. Sannidhi kapilavatthū nāma nagaraṃ rājadhānī ahosīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugata uṭṭhāyāsana vihāraṃ pāvisi. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ āciraṃ pakkaṇḍassa bhagavato yamantakathā udapādi: Issariyā āvuso abbhusaṃ āvuso tathāgatassa mettikaṭṭhamānubhāvatā yatra hi nāma tathāgato atīte buddhe parinibbute senappabhiṃse senavatthumhi pariyādinnavutte sabbadukkhavīti vutte jātitopi anuttariṭṭhati nāmatopi anuttariṭṭhati gottatopi anuttariṭṭhati āyuppamāṇatopi anuttariṭṭhati sāvakayugātopi anuttariṭṭhati sāvakasannipātātopi anuttariṭṭhati. Evaṃ cissate bhagavato esuṃ itipi evaṃnāmā evaṃgottā evaṃsīlā evaṃdhammā evaṃpaññā evaṃvihārī evaṃvimuttā te bhagavato esuṃ itipi. Kiṃ nu kho āvuso tathāgatasseva nu kho esā dhammadhātu suppativeṭṭhā yasā dhammadhātuyā suppativeṭṭhassa tathāgato atīte buddhe parinibbute senappabhiṃse senavatthumhi pariyādinnavutte sabbadukkhavīti vutte jātitopi anuttaraṭṭhati nāmatopi anuttaraṭṭhati gottatopi anuttaraṭṭhati āyuppamāṇatopi anuttaraṭṭhati sāvakayugātopi anuttaraṭṭhati sāvakasannipātātopi anuttaraṭṭhati. Evaṃ cissate bhagavato esuṃ itipi evaṃnāmā evaṃgottā evaṃsīlā evaṃdhammā evaṃpaññā evaṃvihārī evaṃvimuttā te bhagavato esuṃ itipīti. Uda ude vata tathāgatassa idammatthaṃ ārocituṃ. Yena tathāgato atīte buddhe parinibbute, sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttarati nāmatopi anuttarati vattatopi anuttarati āyuppamāṇatopi anuttarati sāvakayugatopi anuttarati sāvakasannipātatopi anuttarati. Evaṃ sissa te bhagavato hetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Yañca idaṃ tesaṃ bhikkhūnaṃ tathāgatā vipākatā hoti. Atha kho bhagavā sāyanā samayapaṭisallānā udditto yena karītimaṇḍalamālo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā pañcasate āsane nisīdi. Nisinno ca kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Kāyanuddhā bhikkhave tadekkaṭṭhāya sannisinna kāsābhaṇā vā tathāgatā vipākatāti. Evaṃ uddissi bhikkhū bhagavato etādosho. Idha bhante amhākaṃ asītyāpakaṇṭhassa bhagavato yaṃ tathāgataṃ udapādi assariyaṃ āvuso abbhudaṃ āvuso tathāgatassa mettikaṭṭhamānubhāvatā. Yattha hi nāma tathāgato atīte buddhe parinibbute sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttariṭṭhati nāmatopi anuttariṭṭhati guṇātopi anuttariṭṭhati āyuppamāṇatopi anuttariṭṭhati sāvakayugatopi anuttariṭṭhati sāvakasannipātatopi anuttariṭṭhati. Evaṃ sissa te bhagavato ahetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Kenu kho āvuso tathāgatasseva nukho esā dhammadhātu supativittā, yassa dhammadhātuyā supativittā tathāgato atīte buddhe parinibbute sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttarati nāmatopi anuttarati guṇātopi anuttarati āyuppamāṇatopi anuttarati sāvakayugatopi anuttarati sāvakasannipātatopi anuttarati. Evaṃ sissa te bhagavato hetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Uda ude vata tathāgatassa idammatthaṃ ārocituṃ. Yena tathāgato atīte buddhe parinibbute sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttarati nāmatopi anuttarati guṇātopi anuttarati āyuppamāṇatopi anuttarati sāvakayugatopi anuttarati sāvakasannipātatopi anuttarati. Evaṃ sissa te bhagavato hetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Yaṃ kho no bhante anantagāthā vipākatā, atha bhagavā anupaddoti. Tathāgatassevesa bhikkhave dhammadhātu supativittā, yassa dhammadhātuyā supativittassa, yassa dhammadhātuyā supativittassa tathāgato atīte buddhe parinibbute sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttarati nāmatopi anuttarati guṇātopi anuttarati āyuppamāṇatopi anuttarati sāvakayugatopi anuttarati sāvakasannipātatopi anuttarati. Evaṃ sissa te bhagavato hetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Devatāpi tathāgatassa idammatthaṃ ārocituṃ. Yena tathāgato atīte buddhe parinibbute sena bhavisena hotu me pariyādinna vutte sabbadukkhāvutti vutte jātitopi anuttarati nāmatopi anuttarati guṇātopi anuttarati āyuppamāṇatopi anuttarati sāvakayugatopi anuttarati sāvakasannipātatopi anuttarati. Evaṃ sissa te bhagavato hetuṃ itipi evaṃ nāma evaṃguṇā evaṃsīlā evaṃdhamma evaṃpaññā evaṃvihāri evaṃvimutto te bhagavato hetuṃ itipīti. Icceyyathā no tume bhikkhave bhiyyo so manthāya pubbenivāsapaṭisaṃyuttaṃ dhammaṃ kathaṃ sotunti. Etassa bhagavā kālo, etassa sugata kālo, yaṃ bhagavā bhiyyo so manthāya pubbenivāsapaṭisaṃyuttaṃ dhammaṃ kathaṃ kareyya, bhagavato sutvā bhikkhū tarisantīti. Tena hi bhikkhave thuṇarāsādhukaṃ manasikarotha bhāsittāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ito so bhikkhave ananussutikkhāpeyaṃ vippassi bhagavā arahaṃ sammāsambuddho loke udapādi. Vippassi bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho khattiyo jātiyā ahosi, khattiyakule udapādi. Vippassi bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho koṇḍañño gotrena ahosi. Vippassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa asīti vassasahassāni āyupammānaṃ ahosi. Vippassi bhikkhave bhagavā arahaṃ sammāsambuddho pāṭaliyā mūle abhisambuddho. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa khandhadesā nāma sāvakayugaṃ ahosi, aggappatayugaṃ. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa teyo sāvakānaṃ sannipatahetu eko sāvakānaṃ sannipatto hoti aṭṭhāsati bhikkhusatasahassaṃ. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti bhikkhusatasataṃ. Eko sāvakānaṃ sannipatto hoti asīti bhikkhusahassāni. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa ime teyo sāvakānaṃ sannipatahetu sabbesaṃ eva khīṇāsavānaṃ. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa asoko nāma bhikkhu upāṭṭhako ahosi, aggupāṭṭhako. Vipassissa bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa bandhumā nāma rājā pitā ahosi, bandhumati nāma devī mātā ahosi, janeti bandhumassa rañño bandhumati nāma nagaraṃ rājadhānī ahosi. Bodhisattadhammatā. Atha kho bhikkhave vipassī bodhisatto tusitakāyaṃ sovitvā sato sampajāno mātugubjjhe āgameyyamettha dhammatā. Dhammatā esa bhikkhave yathā bodhisatto tusitakāyaṃ sovitvā mātugubjjhe āgamati, atha sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya appamāṇo uḷāro obhāso pātudbhavati atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Yāpi tā lokantarikā aggā asaṃhutaṃ andhakāraṃ andhakāratimisaṃ yathāpi me candimā suriyā evamedikā evamānubhāvā ābhāya nānubhavanti tathāpi appamāṇo uḷāro obhāso pātudbhavati atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Yepi tattha sattā upapannā tepi tenobhāsena aññamaññaṃ saññānanti aññepi kira bossanti sattā idupapannāti. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampati sampakampati sampavedhati appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pātudbhavati atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Ayamettha dhammatā. Imāya dhammaṇumapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammaṇumapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammaṇumapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammaṇumapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammaṇumapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayaṃ parimuccaissāmi. Ikuto bhokkhumi paccayā သံဃာတော် အပေါင်း နာယက ဒါယိကာမ အပေါင်းနဲ့ အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမျှရာကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yaṃ pattaṃ kusalaṃ dasa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhavhaṃ bhāvuṇantu. Visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamuttupāyasa nibbānasukhamuttamaṃ ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammāreho pavattiyā rakkhentu bodhanā surājā devimārājā rakkhentu dhammena attano apajjaṃ pajjaṃ. ဤသို့ပြုအမျှ ပုည ယောက်ျားများ၏ ကြည်ပေမဲ့ မည်သူကြွေ ပြည်တို့ကြောင့် လမ်းမကောက် ပရောက်ရပါလို့ တောင်းဆုဆို၏ ထိုသို့ဘဝကျင်လည်ရလျှင် ဒုက္ခဘေးဒဏ်ရန်မှန်အပေါင်း မကောင်းသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗဣစ္ဆာမင်္ဂလာကို ရွယ်ခါတိုင်းရစေသော ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ မြတ်ဘာကကို မိဘဆရာမျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှာစောင့်ကြ ကိုယ်ဆောင်နဂါးရင်းစ၍ ရှိသမျှလုံးစုံပုံ 31 ဖြစ်သမျှ ဝေနေယျတို့ ရကြပါစေ။ ပိငါဝေသည်များတွေ သာဓုခေါ်စေသော ဝတ်သုံးတရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထုလည်း သတ္တိမှုတည်စေသော ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။